nitwigera tunanirwa kiretse twigirishije ku mukubito kumumomolo kumutatulo bisigura ko ashobora kuba bikunyegeza birashoboka Landry ndaza ariko araraba ino interview nimba bikumenyegeza umubwiye iki muri no mwanya nomubwira ko Landry yaragwaragurika sana ico shimira Imana yuko ingwara zagabanutse yaragwaragurika ubu ni sawunda Yo, hello guys, nizera ko meze bien, ndazi ko mwami imisi yose muteze bishasha. Nkuko mubizi nyuma yo kuva muri studio no muzika watwagiye kuri amakuru mashasha ariko nkuko musanzwe mubizi inyuma yo kuva muri Wakalai TV kwa Landry Promoter Landry Promoter yarondeye yagize cheno yiwe nshasha kwa kuri ahandi ndakubwira ko fyamaze komera bendo camera amwita Patrick umusaza narenda mvuga ivyakora n'ivyakora kugira kubwira ako bifata neza kwa kuri TikTok tukaba rero twashimye kuno munsi ku rondera umuvyeyi wa Landry Promoter canke Irankunda Pacheri ndakuramutse papa Landry Promoter amahoro neza murameze neza tumeze neza gose papa Landry ndabona umenga ewana mwakubise igifungo neza na neza vy'iwacu niko mwabaye yego ni papa Landry mbona umenga afise akamwe kenshi Landry niho yagakuye ndavyibaza ko ntahandi yogakura atari iwacu ntahandi yogakura atari wanyu tukiri ngaho nyene Landry Promoter amenyekanye cyane mu bintu vyo kuvumbura ariko arabandanya ubu yashinze channel yiwe inyuma yo kuba umukozi ariko twari dukeneye kumenya inyuma y'ubuzima bw'inyuma ya kamera Landry Promoter ameze gute we nk'umuvyeyi yamureze Landry Promoter n'umwana mwiza gose yego naramwigishije naramuvyaye ndamurera ndamwigisha ubu rero yakuze yashitse mu bigero ndabishima gose amereze neza n'abo batoyi bibi bameze neza bafata neza niba bareze ariko arabamfasha kubarera yego hajya Landry Promoter agira kangahe mu ruvyaro rwa agira kabiri yego umwana ariko arakura urabona ivyo akunda urabona ko yifata Eske Landry akiri muto arabona ko azofa avuyemwo umuntu azomumenyesha amakuru urabona nyene ko ibintu vyo kuvumbura nyene azovumbura nka papa Landry ntavyo nabona neza ibakora nabona ibindi yarashoboye ibindi ahubwo ibakora n'igitangaza Landry akiri muto yakunda ibiki Landry akiri muto yakunda ibintu vyo gukina umupira yega akunda ibintu vyo kwinstalla amatara nari nzi ko ari bizazokora none yagiye muri ibi na matavya y'amavuta ati Landry ingururuzu gose ku kwinstalla sikibazo oya nta kibazo kabisa yego n'impamya bushobozi yavyo arayifise yego me tukiri ngaho nyene uratubwiye ivyo yakunda akiri muto ariko papa Landry Promoter abavyeyi benshi ntibakunze kubona abantu baje mu bintu vy'umuziki Landry ntiyatanguye nk'umuprofessionnel ahubwo yatanguye nk'umuntu aja azanye ibintu bishasha byatangaje abantu benshi bamwe ntibanamutahura papa Landry ariko arabikora ivya mbere vyo kuvumbura ukumva ngo Landry yakubiswe ngo agiye kurondera inkuru ukumva ngo ibi nibi vyabaye kunuko papa Landry we vyari bimeze gute wavyakira gute ntivyashikigiye ukamubwira ati hebe ivyo bintu wa mwana uri kuzani uri kurabimera icaduka ego narabimubarira ko byari biteye ubwoba bigitangura byarantera ubwoba gusa naguma ngenda mpanura buke ndungika n'abagenzi bamuhanura bamwereka ukuntu akora mbese n'abashefu biwe yarafise narabacako bose nkababwira bakamuhanura ariho ndose nakanya kuko bashimira abamurezi abamufashije bakamukuza muri ibi ndabashimiye naho ntababonye ngaha naho utababonye ngaha ariko papa Landry akabazo kamwe kandi gakurikira byarashitse Landry arakubitwa byarashika Landry kugeza nahaja mu gasho amaze kuja mu gasho inyuma ya kuva hajya we wakunda kwita university wewe nk'umuvyeyi wavyakiriye gute mbega waramubwiye ati bivemwe ibi bintu wa mwana we narakubwiye kuri kuratinzira canke naho wabona umenga birafise iyo bija boje nabona umenga arafise kazoza gusa nagerageza kumuhanura ndamwereka ivyo akora ivyo atinya ivyo yo kubaha none yaranyumviye mbona ubu ahageze ndabishima gose Landry papa Landry n'umuntu ariko arakora kandi akora neza ariko ikibazo ni kimwe iyo abantu batanguye kumenyekana baragira ingeso nshasha ugasanga nka kujya ari umujene yironkeye udukumi kamera bana yari yatwenga sana namutambati yagira kamwemwe eske biramaze gushika bona nyene ko Landry yahinduye ingero cyane twadukobwa tukaguma tuzi muhira ngo wakoze iganiro neza mbega iyo bibaye wowe cyuvyakira gute bo ntavyo ndabona ihe vyoba naho no menye ukunda vyifatamo ntavyo ndabona yego nk'ubu ni vyashika papa Landry uzocugirana
bishitse nzomuhanura arondera umwe kuko twese twarahaciye urabizi twese twarahaciye namungira ngo niho mugeze nzomuhanura ndabe ko yogumye umwe yego mankundiye byoba byiza yego hamwe yohindura idini nakawo mu mizirima kandi biremewe ko bakunda benshi byo navyo nomenya bishitse nagahindura akavuga ati je ndibere mu mizirima kandi je idini rabinyemerera none naho muzaca mubwira ibi tuzoraba ica amategeko bivuga ko yego amategeko y'igihugu uzoraba ica avuga yego tuhanuze yego canke uri muri babandi bavuga ngo akansura heba oya aracanyumvira aracakumvira tukiri ngaho nyene uratubwiye na cyane Landry ingena ameze naha ariko tukiri ngaho nyene nahe makosa umaze kubona kuri Landry yamakora kandi byakunaniye kwa heba biragoye nayo ndabona ariko umuntu aragira amadefu papa yego arayagira urandaga kakarorero ngujya mu jama wo kuri kamera yitwa Patrick birashika akataha atevye muhira gasanga atashe nka saa 9 umva nk'iryo nikosa nka Landry ngabo mu makosa umaze kububona ko naya amakosa arakunda gucererwa cyane baracererwa akona gakosa namubonye niko ngiye kumuhana namubonye ko niko ngiye kumuhanura nani nta yandi makosa aje ariko ako ni gato yego ni gato none bamwe bavuga ngo nta vyera ngo de barabeshe oya ntibabeshe ntavyo ndabona ntavyo urabona bisigura ko ashobora kuba bikunyegeza birashoboka Landry ndaza ariko araraba ino interview nimba bikumenyegeza umubwiye iki muri no mwanya nomubwira ko yombera uvere nkuko yamba yego kandi yumva afise ibya bicika agasanga afise ibya kunyegeza nkuko yamurumva nanjye ndavuga na mbere uvera igihe yo wanyegeza yo baramakosa gose yo baramakosa cyane iyo abavyeyi na cyane afise abana benshi umwana wese aramenya ati point fort ziwe nizi karite yiwe niyi nize karite umaze kubona kuri Landry zitandukanye ku bandi bantu ufise karite Landry arakundwa n'abantu bose abantu baramukunda mu kibano cyane cyane aho ngeze amaso baramukunda kandi nawe ntawe yirengagiza yego yo ni karite yego arakundana mu jambo rimwe yego arakundana tukiri ngaho nyene ndabibuse ko kuri behind the camera bamwita Patrick juste galando Mike navuye muri studio ndi kumwe na Papa Landry n'iteka ridasanzwe hajya ari ibintu bigoye Papa Landry ndakubwiye n'abavyeyi bake bokwemera gutanga interview nka Papa Patrick ndazi vyogorana Papa Landry tukiri ngaho nyene Landry aje mu migambi idasanzwe mwe muri abavyeyi kandi mwamye mumushikira n'ubu ndazi muzo wandanye mumushigikira muravye umwana ivyo yiga mu wa mbere sivyo yiga mu wa kabiri kandi ivyo yiga mu wa gatatu sivyo yiga mu wa kane nihe mugiye kubandanyiriza kuri Landry promoter mu nyigisho na caca muravye hageze n'indero mwamuhaye hayigejeje tugiye kubandanya turera kuko aracyari umwana aracyari muto tugiye kubandanya turera tuhanura tugumiza kuguhanura kurera umwana no kugumizako gushika nawe ahazoshika agashika muri aha natwe tugeze mu bigero Landry promoter mu myaka 10 mubona muravye ingene yakuze mu myaka 10 iheze mwamubona he eske mu myaka 10 mubona he amwe wandanye kwarari Landry yaragwaragurika sana ico shimira Imana yuko ingwara zagabanutse yaragwaragurika ubu ni sawa ndashima ubu nta kibazo yego atwa ni nkunda marembe yego mbe Papa Landry mu myaka 10 naho mubona gute mu myaka 10 iza mu myaka 10 azoba ari gihangange ni abandanye uko azoba ari gihangange kandi twasaba Imana ngo muji imbere aguma abandanya atera imbere a progress progress Papa Landry avye menshi afisa abana bameze nka Landry canke bakunda nk'ivyo Landry akora bariko baradukurikirana nakaye kajambo babwira muri no mwanya wiwe nk'umuvyeyi yaretse umwana wiwe gakora icyo umutima wiwe akunda yego two abavyeyi nka twebwe twobahanura bakagerageza gukurikirana ivyo bimenyesha makuru vyanyu bakaraba Landry bakamukurikirana bagafyonda kuri subscribe bakaraba hageze hama bakaza bararaba indero ukuntu agenda progressa nabo bakamwigana abana babo bakamwigana uti nivyo nyene Papa Landry nike kintu murako cyari gikeneye ko tuvuga tuvanga tuvutavuze jembo navyo se twabivuze
uretse gusa ko mutampaye aho nanje nzobarabira akanimero kanyu mbwira aho nzobarabira akanimero kuko ndakabasigira kuri YouTube wandika umukubito ukubona ikiganiro cyose ndizera ko ariko aravyandika ari ujya ni petit frère wa Landry ni grand frère mwerekane hariya igogori itari ingo famille ya Landry muri beje mutama waragwiriye unitary uriya nawe ni Pax ujya ni Pax uwa gashakoje papa Landry waragwirije teri wiyumva gute iyo Landry ariko arakora ibintu nk'ibi wewe nka mukuru wiwe Jiko niyumva nugukora gushika dushike kwishingiro nukumutera intege ko yamya bikora kuva kera ninge natigera nanigwa nubaracabandanye azokwama bikora kwera biranyoheye cyane mutama yavuze ngo hari ingeso mbi za Landry ngo ntazakunze kubona ariko wewe mwarakuranye urakunze kubona muri no mizi kuva atanguye kumenyekanira cyane hari tugeso tumwe tumaze kumubona tugeso Landry afise nutwo gushaka gutera imbere utwo tugeso kweri azotuzira kweri mu tugeso tubi nta tugeso tubi ko ndazi ko atamwira ndabaho kuri inose ariko ivyo akora ni nk'ivy'abandi bakora nyene bisanzwe nyene yego asante sana ndamubwira ko azosanga kuri umukubito yandika umukubito acabona ndazi yamayibona wewe wandika umukubito cyubona bindi vyinshi papa Landry tubashimire kubona mwavyo murimwo mukaba muri kumwe natwe mukemura kuduha interview murakoze gose nizire ko nikindi gihe nitwabahamagara muzo twita tunanigwa namwe ni mwigera mu manene twigera tunanigwa kiretse twigirishije bisubiramo kabiri n'umwe